dang sumila rong hang pia phan di puru Samson Sing ing ti Amir Birialong EPHLC la pen kaprek asong atum pen ningduk pen ciki mo sai dengpon. Kali dang sumila rong hang pia phan jengkha KSA aro atum pen jengkha ru Samson Sing ing ti Amir Birialong ningduk pen ciki mo sai dengpon. Di pu forest ai bialong hampang asong atum pen pirang kia mai kang nipon. Aprangsi nilihin pen birta kelang arato anapan kardong pajirlo kardong non nili karbilong ria birta ke thanabang sami ojang terangpi non birta ang tonpen arjupon sena Piniada porpai kepen ru Samson Sing ing ti Amir Birialong EPHLC la pen kaprek asong atum roha long inut karbi au supia phan honthe mimi akereng pen mi kai chok amar apran padam joya puthak ningduk pen chiki mo sai dengpon. Labang solam ki ke donang kok laki karbiang long along loka Charlie ahinanat kaduri ajoksi ang tan ki bidon nang koklo lasi lapuson piniani nang kemanlo lasi loka Charlie avar sayanat mesen donangji anparta than bang atung asai ceklem paminangji lapen abang soala maputha government pen kisung ke pholok atuma phan kerap pajir vek nangji anparta halaki bipon vek ahem asor Prakash Borthakur pen asopo atuma phan sodak pen luaron pen ingsai pon vek nangji pesi EPHLC alam jai sarpo angtong inti pen ningjepon. Hang the murderers! Hang them! Hang them! Hang the murderers! Hang them! Hang them! Hang the murderers! Hang them! Hang them! We want schools! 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 We want teachers! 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 We want schools! We want schools! We want schools! We want schools! Bring our child home! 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 Tum cingrum no dake Difu Government College student tum tadolo lapen kaprek asong tum asong japo tum ta pindah cetong no la si dak bangke pini itum dasemet pet dak kacingrum nang ko bangala hello ke damtang arni ilitum angjir karlitang sumilarong hang pia phan itum ha thoya jo ki bidun pen edona hem Prakash Borthakur po hem itum ki bidun pen apran dam nang no la si hela dak police officers tum ta ninje lo non dak ke chengsi katarli mate initial investigation along ke long pon ke la hello la ke suicide kali ame thang ga chipati kali la ke pithi era phisi la phana bangke mekai chok la puson si non hala abang na ke dolo la si english tum ke la rigor mortis pu sido la ke hala abang thilo la phike abang ka chekeng ing tang hek ti la puson la phisi la ke la meke kai la ke la si la ke thek lor lam no la si laison la pension ni lam mang la po anarta ka ve so ban hada ki bib dun latai tum ke ning duk me lam no la si che than lo pote nang ke le thuyi ke dak ehematik kup nang le li po lam ke ehen tikul nang ke le gopilo athema dak nogong kar bi students association atum ong dungar ni pen kaning ji tum asomar tum ha thoya jo ki bidun do pik pu kaning je ka jirding piglo lake council tum ta kachini ong lo lake ajirding piglo lapen ilitum dak social welfare department aphan dak ki thandam hut survey claim nengi bangkwana so mara phan bangkwana bang phusi hong ke dam mala puso bang survey ning bu bang nek khu lahai ki NGO tum si claim nengi tum ar pukali putuko la puson da do la si non ke komane phan ke jong komane phan ka sorsa polang kali sita ahok petlam ke chethanan kok lage jokta laki petu ne ahok petlam ko pilo itum long ka charli a hema sieve theglong ke non pinia ni tadake harong rupen ke bang tuna do pilo hada ke theglong me thang rong lo hada ke loka charli hem ke chilong chai nong si do dake la pen than bang atum ke le si ki ong la pen hang tan pen kumat ne phan dak than bang ang hoi long pang ni po hala tum ha ing long atok ong rong atok ong network ave to wara ave pomen pen dak lo than dam phan dam de la poson da do la si lai hui ke ang tan ke ki bidam nang et lo lapen isi bangke ilitum long employment opportunity savi ilitum long income aphan itum kachoreng je phan avar sai itum long dure pik sita ha hong ben ke bang tuma phan bangke la ta avar sai do thuko data karjune ngelam lo lasi ilitum non amat bangke dak pinian ni dak kaching room bangke itum kaddo ka beta itum han dead long ri nang kachari itum han arjulo pinian ni ke ni tuma phan lokachar lia hem mesen nang pinon lo charli long bag nang po anutina bang puta lapen asitina school long ta lo ke than bang mesen lapen doklung bang
part time teachers bang kali doklung a teachers bang ke nang po lapen eson lam bang nang thang nang ni dak me thang kar biang lo ar loke e me thang amuni tumge luk than thek bang avi punang thanang ni non pinia ni ke da graduate tum post graduate tum da dopik lo la tum ta unemployed la tum da ke claim ke da ma sai ave la tum lo than thek thema abc thek thema 1 2 3 thek thema la tum thek la tum ta sita itum dak pen authority tum ja kong ke tum bang ke ar pu ping tum te puchot la si luk thana phan det ke dak e me thang kar biang lo ta dor flu tum do la tum phan tang thek sil tum phan dak wording ava sai pc lo pathana po la pen ituma dak schools la long do ana bang ke pini pen bang ke quality education na bang ke tum long bek nang kok pola hello pini da the pelam bang ke isi bang ke so arlo isi bang ke arta ta velang isi bang ke inglong so tum han hada ka chenek la som thamala pang rum pe tum joy ma si joy ni aposi la puson ka chenek ka holo tum phan ke la ke kok that si pinang bola ke hang till death capital punishment sila ke pinang kok bola ke athema capital jong se capital punishment pipe pulotang te ha monon pi tum ta la ke charli tun bom bola ke phire thek thelu la ke aposi la ke ni tuma ke pini bang ke kang tui na ya kang sai mate capital punishment ki pj phamsi pini he ben tuma hin pen ke chakong ji kharang lo sir for collaborating us for this condolence and then our demand is that we want our justice for our sister late Sumila Ronghangpi who had gone burned alive for by one of the culprit or the murderer. So our demand is that we have to raise our voice by anyhow, and all the entire Karbi Anglong should be known that it is not a good sign for us and for our women's rights. They have done all this for us is not safety. So Karbi pendaning jitu po anilitum non kachetongan ko kathelake ilitum abongmar Sumila Ronghangpi alangli itum Karbi Anglong solangdorat rong atakpen alangli manilu ke Charlie thekji mani kusi apai boltum sitame haladak bidonla labenke alangli luka Charlie kilongji kali alangli apran sidam thu lasi lasana banki ili sor lora tum stami safety ke chathalong le dalo ilitum luka Charlie punonta angtanta damang ko athe ilitum Karbi Anglong lang makki ki Charlie school punonta me gymnasium ke dolastami fees punonta chipiun edati tumsi ki lasi ilitum non banki ilitum Karbi Anglong ilitum Karbi Anglong ke do an sami social media ke active o an nanalong ke lasi itum ko an thekan sami share nang po ilitum proper investigation long litik itum saming ke lasi ko an choda pot laben itum non labang sunon ka chisong nang ko ke lan lo mande ki pathi bang laben adukang hoi bang sami itum non ka demand bang ke heng nang ji lasi capital punishment pivek nang pola ban anwer la Kiram tangjang mi poni phai ingkoi rahini arni Nagaung district roha khaigora long Prakash Borthakur hem ki dudun Kalitang Sumila Ronghang pie phan mi kai chok pen apran kar modera puthak alam pen jengkha head branch pen chikimo sai dengpon Nijang Karbi Anglong KSA jengkha ro chingrum pet pen ilitum angjir mati akorti Kalitang Sumila Ronghangpi Nagaung district roha police station kaparlu khaigora rong along kidu Prakash Borthakur hem lukachar li dona phan kachubi dona keng sang so hem ahem phuatum mi kai chok pen apran kar modera puthak pini anigang sampor phai trok apor malong Kalitang Sumila Ronghang pie phan jengkha ru Samson Singh ingti amir birialong milur kai ponsi chikimo sai dengpong Labang solong KSA jengkha head branch amaipu Bilton Ronghang pen setami ilitum angjir mati akorti Kalitang Sumila Ronghang pie phan mi kai chok pen apran armudera puthak ningduk cepaklang pon Lapen lapuson keng sang sualong apran kedam nang kokki ningduk pik anlo Lapen lapuson a odang nu ki klemaking sang su Prakash Chandra Borthakur Achorani Borthakur lapen asopo atumaphan sodak pen nilitum KSA jengkha aru pen setami sodak pen akang sai pipon vek nangji lapen labang solam kialong Karbi Anglong kithigiding atum setami RD nang pidon vek nangji Lapen jong si sodak pen akang sai pavidat polotangti nilitum KSA jengkha aru pen setami sodak pen kisong asai dengpon jipusi KSA jengkha head branch amaipu Bilton Ronghang pen sodak pen kehang padupon
jengkha pen phirang ke pabuteron karbi long ria berta nang pali tung dak kabilutolia song jengkharo pi mate KSA jengkharben same isitum ning duk lo la pending oilong athe kedam tangar ni mate atum hijong same itu manager miss let Sumila e rohang pia same alangli same lason nogang long kaporia men pen alangli dak dam lo la pen ke hala dak atum same lason si itu manager let Sumila rohang pia same angli akhirnya ngak same method lason si itum arjong lo la sobu thak itum arjulong pen itum atak karbi litolia song yang karo pita itum ning duk pik oi pik lo la pen ke hala dak juntu kitu vega hem atuma same itum justice lo nangji ala itum isi kanghon kenin so ve unil hejarang bong lapan ke klen akhirnya ngak pi method ken itum ning samse kitiata lasi asame law and order atuma sampai itu lo asame sodak pen insai ponang ji apen ke asam alang tuma sampai kecok ce longa sampai sodak pen insai pon nang ji pusin itum jeng kalau coli somen sampai Pinyada porpai kri sira achitim apor pen Dipu Central Range Forest Ibialong Organization Conclave ahin pen kidam tang rohalong alam kia puthak phirang kia mai kapadupon labang so maya long song atum ka ningje pon laki state government lak ingkoi lapen Karbiang long autonomous council pen lak ke patangka kisung ke pholok atum phan kera pajirdam nang jipusi ningje pon lapen state government education ahin phan tangka nang kilo jum he kapotsi lapuson lo lasi state government tangka nang pabat nang ji education ahin phan puta ningje pon ahok perakang sai padu nang jipusi ningje pon adungarai tumanda puloje lake murder pupuelo anten don pini pen ninian pareta non anta people si police on investigation bang patang tedelo ni tumang la so dak pen pin rem lo la si prabjin pen ni pho ni trokang bong jong si la so puthak lo nora dun tar le pote ni tum hampang song pen ke hadak adiman le si ni tum ka song dang dengge dengdang ko pupus ni tumang ke hampang song pen rat phan pachini lo athema atumi de ke klang news long ke pudak de je hala dake ahem ke do so phan me ka chok puta pupe lapen ahem ke do so phan ka hoilo ke kosto ko on so adu ke do ajalam da news long tangje lasini nai tum ni so channel phan na chuning rilo je alam ko thagili tum tali tum pakanang po lapen ke ahok pet alam bai tum paklang ning athemai tum chini dak lo hadak ke bok terai tum da chithan jolo je news long da paklang lo je la so phan ke pathi pugen je dak lo ande people se non da he mamuni tum khan ta nang thek thedelo lasini tum pudam po je prabjin pen la phan ke capital punishment pc ala fm tam yang phan pai da ni tum hampang so me tum ke chuning rilo lasi la so puthak asam government tambe la ke phowek also tum phan a family phan lak inko tangkarap ning lapen autonomous council itum Karbing long betambe lak ke patangkarap ning pusi itum hampang song be tum sodak pen itum ke hang pasulo lase itum mo lase bachin dilo itum Karbi khai tum ke dam tang ning kan ko on pelone itum bang hem ka chongda du nang kok bang angkan ke du nang kok abar sai ka be jun du dam nang kok ta dolo lasi lahaya puthak itum lang dun cari nang ji lapen ke Karbing long arat aphan kidu kelak de rat phan pen ching lok ka do phan chunung ri lo je itum bang angtan Karbing long angtan ke tung ke padun de phan se chuning rilo lasi ke bang jilangar ni lada kupine kisung ke bo pen chenglok ka do ka we hampang song chara pen la so putha itum lang dun nei pusin itum chuning rilo ilitum phan Karbing long autonomous council phan state government tum ilitum phan education system ke pa mi phan itum phan tangka nang ke lo kompik lasi itum asam government phan chuning rilo Karbing long phan education system ke pa mi je phan itum phan mission tangka itum phan pinang ji langsi itum Karbing long education itum ching thurun ji phun itum chuning rilo Pinya berta ki laan si kang ton cholong kaduka via phanta kardong